Elçiler geliyor. Hadi bakalım dön buraya. Biraz topla. Dur. Bagajımızı açalım. Hello. Yürü bak. Bonjour. Hoş geldin. Nereye geldin? Sinekler var, abla kapat istiyorsan. O ne? Bak Atlas ne yaptı? O ne? Gözlerinin şey ne kadar güzelmiş ya. Hoş geldin. Koy çantası düştü. Atlas biliyor Baba musun? anneanne de orada. Burada çok kuş var. Evet. Bir de burada ne var biliyor musun? Kurban olurum. Ateşi daha yeni düştü herhalde. Vardı. Gittik. Hemen şurada. Geçtiniz mi? Oraya onu? gitmedik. Bizim burada küçük bir dere var. Ha, bırak. Mola verdik neredeyse bir saat. Aa, kim varmış orada? Acıktınız mı? Kimi gördün? Yok, bekledik. Merhaba. Hafta sonu için 2 günlük bir kaçamak yapıyoruz. Şaleye geldik. Yol boyu çekemedim. Şimdi girdik. Size etrafı gezdireceğim şimdi. Evimiz bu. Ön tarafı. Ay. Annem, kardeşim, ablam, oğluşum, kocam, Çiğdem ve oğluyla geldik. Evin arka tarafı, girişi. Böyle bir etrafı var. Yan tarafı. Ev üçgen çatısı. Burada bir oturma yeri var. Arka bahçesi, barbeküsü. Şurası kış bahçesi. Masamız. Doruk Bey. Şefimiz. Eti geyleyin hiç gösterme. Etimiz ince et almışlar. Döner oldu barbeküde. Beğendin mi? Ama belki tadı daha güzel olacak. Çok bakmadım ya. Bir tane baktım ev gibi oldu. Beni dinlemediler her zamanki gibi. Bunu istediler. Ustayı Ama iyi dinleyeceksin haber abi. değil mi? Bence bu daha güzel oldu. Ya güzel mi? Yani lezzetli Birkaç olur. yıldırım aşağı gitti. Ah, Deniz Hanım burada. Ah. Oy bebeğim. Oy. Bak bebek. Alamayız. Kurbağalar ellenmez bebeği. O annesine gidecekmiş Atlas. Küçük bir deresi var önünde. Şu derede bence çoktur.
Sandalyeler burada. Masa burada. Bakalım seraya girebiliyor muyuz? Böyle bir serası var ama kullanılmıyor. Uy. Burada bir su birikintisi var. Bunun kapısı neredeymiş? Burası da kış bahçesi. Hop. Ne? Böyle bir yer yapmışlar. Belki kışın kar yağdığında olabilir. Bebeğim. İçeriye baktım. Gördün mü Neyi? kurbağaları? No. Bak orada. Aa. Evet, 2 tane hem de. Oo, oturmuşlar hadi. Atlası getir. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3. Tamam değil mi? Oo, ay anneciğim. Anne başladı. Başla. Tamam istediğin alır herhalde. Bayağı koydum. Bir oturun canım. Burası ana giriş kapısı. Üzerinde bir geyik kafası var. Çamaşır makineleri var, kurutma, tuvaleti. Bu şekilde. Burada bir ayakkabı köşesi var. Giriş, oturma grubu. Yemek masası. Bu ilk odası. Masası var, yatağı. Çok güzel bir oda. Odalardan bahçe gözüküyor. Şu manzara oturduğun yerden ne kadar güzel. Böyle bir yemek masası var. Mutfağı. Televizyonu var. Yukarıyı da göstereyim. İlk karşımızda çocuk için oyun alanı yapmışlar. Masası, minderi, kitaplar var burada. Bir oturma köşesi. Yukarıdaki ilk oda. 2 kişilik bir yatak. Ve bahçe manzarası.
Bu diğer oda. Tek kişilik yatak ve çift kişilik yatak var. Bu da diğer odamız. Yine tek kişilik bir yatak ve çift kişilik yatak. Bizim odamız burası. Ve küçük bir tuvalet. Klozet ve lavabosu var. Bu kadar. Uy. Ev turumuz bu kadardı. Yemek yiyeceğiz şimdi. Işığı da kapatalım. Nerede? Ağaçların Ay ışık da tam önümüzdeymiş. Baba gel. İşte şurada ateş etti. Gel sen. böyle şey oldu. Kapanınca. Kuşların sesi. Ya yemin ederim insan gibi gördüm. Ya var ya bizi korkutuyor bu var ya. Biraz şey gibi kötü bir enerjisi var. Her kafanı çevirince insan gibi şey oldu. Aynen. Köpek kulübesinde. Hiç o yatağa yürüdün mü? Köpek kulübesi. Ya köpekçe kullanmıyorlar. Yalnız biz de cin gibi dikilmişiz böyle. Şimdi gidemeyiz bebeğim. Şimdi bak. Ay, hava ne güzel atlar. Yıldızlara bak. Belki yarın bakarım. Oy. Ya seni yerim. Ne yapalım? Güzel mi çekin? Belki hazırlanıyor. Ne ıslansın? Şu yolda ağaçların. Ayığı mı ıslansın baba? Sizi bir ayıp olsun da beraber rengi. Balon çıkar. Elletme. Suda da gördü. Küçücük kurbağa. Ayaklar ne oldu? Atlas dokunmayın ha. Elleme, Atlas ellemek yok. Elleme baloncuk çıkar Atlas. Baba bak. Evet. Ay gördüm bebeğim. Minicikmiş. Bunları gördün mü geri döndüğün zaman arkana dönüp bakmayacak mısın? Niye? Bir bal. Duyuyor musun? Cır cır. Hayır. De. De. Efe atsın. Çiftliğe git. Davulcu. Al suyunu da iç davulcu. Davul, davul diyordun bir de. Söyle. Bu kadar mı? Yürümeye gidiyor. Hadi iyi geceler. Kaç. Ne? Korkuyormuş. Korkuyor musun? Aa. Biz buradayız ama. Gel karanlık değil. Cır böcekleri ötüyor Atlas'ın. Baba. Evet. Evet yavru kurbağalar. Nerede? Nerede mi? Bu da bu sinek vardı. Evet biz yürüdük sinek vardı teyzesi. Sonra eve kaçtık. Çok sinekli değil mi bebeğim? Tamam şimdi daha gitmeliyim. Hadi gel içeri gidelim. Değil mi? Korktun mu? Korktu evet. Evet korkmuş. Biz yanındayken korkmana gerek yok. Tamam mı? Korkuyor. Evet korkmuyorsun. Bu da sinek vardı. Evet aşkım sinek vardı. Vardı şimdi sinekler gitmiş. Yuvalarına gitmişler. O kelebek, küçük kelebek bebeğim. Üşümüş. Bal mısın sen? Bal mısın? Baba nerede? Ne yapacaksın? Niye oynamıyorsun? Şey yapmıyorsun.
koyayım. Bırak bulansın. Bırak. Biraz Dur kapıyı kapatsana sen zahmet. Işığı da kapasaydık bence. Işığı kapatın ya. Ne o? Sen Pislendi mi? Nereye sürdün elini? Ha? Sen elini bir yere mi sürdün? Yoksa şömineye mi sürdün? Dışarıda yeni bir yerlere ne sınıfı? Bak oraya sürmüşsün. Orayı sürersen elin pislenir. Bakalım annen ne yapıyor? gitmiş onun zaten. İson. Kapatacağım işte. Ne yapıyorsunuz Zeytin Hanım? Şu an etli yumurta yapıyoruz. Günaydın. Dünkü etlerimizi bitiremedik. Bugün yumurta yapıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz Duygu Hanım? Şeyler doğruyorum canım. Günaydın. Günaydın. Çok sert. Çakalda kesmiyor. Ne kılıyor? Çok sert bıçaklarda kesmiyor diyor. Onlar da bana surat yapıyor. Ne oldu? O ne? Peynir. Az önce yemediğin peynirden. Aslında ya şimdi ben çöpe. çok güzel peynir vereceğim. Hı? Şimdi ama bekliyoruz. Önce bunu doğrayayım. Yumurta. Elinin altına. Hadi ben. Dur bekle. İçine yumurta kırdım. Ne o? Bu boş. Buna yumurta kırdım şimdi. Hadi ben. Bekle bekle. İyi ki bakmadan. Çekip. Aynen. Onu niye bıraktın? Atlas Bey. Günaydın. Kıracağım. Ben ne buldum? Aa, ne var Atlas? Sen babanın elinde. Ben ne unutmuş? He? Deniz. Yakaladım. O cim oraya koydu. Bu ne? Hı? Su mu istiyor? Nerede? Suyun orada. Bunlar ne anne? Bunlar kara hindiba. Burada taze taze topladım bak. Çiçeği de var. Biraz acı ama çok sağlıklıymış. Çiçekleri şu. Çiçek bulabilirsin. İkisi daha açmamış. Şöyle. Nereye gideceğim? Oluyor mu? Hadi gel gidelim. Şunlar değil mi dışarıdakiler? Evet. Çimlerdekini yemiyoruz. Doğadan topladım onları. Yağ mı bu? Yağ koyduk. Az olmuş sanki. Etin kendi yağı da var. Az değil. Yalan söylüyorum. Şaka yaptım. 9 tane yumurta kırdım. Açayı deneyelim mi?
Köy peynirin özelliğini anlatır mısınız bize Duygu Hanım? Tabii ki anlatayım. Fotoğrafını çek. Bunu Senford'dan aldık. Çok güzel. Yıkamadı değil mi Duygu? Kaynar su dökünce bekletiyoruz. Aynı bizim köy peyniri gibi oluyor. Yani şey, yerken gıcır gıcır yapıyor. Madem yıkayacağım elim Aynen. Türkiye'deki köy peynirlerine benziyor. Bir şey mi? Yanacak. Şu beklesin bizi kaldırıyoruz arkadaşlar. Reçeler. O kadar. Bu kadar böyle. Bakalım. Duygu Hanım ne yapıyor? Anlat bakayım. Marifetli Duygu Hanım. Şipşak reçel. Şipşak. Reçel. Çilek reçeli yapıyor bize. Annem ne yapıyor? Anne şimdi işlerine bakıyorum. Küf tadı geliyor ya. Ya bunlardan hep sanki öyle tat geliyor zaten. Böğürtlen yıkıyor. Onu bir de içine bakıyor. Bak şimdi bir şey yok. Yiyin. Annem geri yetmesin diyecek şimdi. Bak küf tadı geliyor. Evet evet. Anne ya, Hep bunlar- geliyor. Onun kendi tadında var bence. Normalde bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Sadece çilek Daha yapıyorum. taze Çilek yani. karıştırmıyorum. Yok yeter. Çok güzel. Bahçe manzarası. Bir mutfak. Şeker neredeydi? Biraz karıştı mutfağımız ama. Normal. Kaç kişi kahvaltı hazırlıyoruz? Şeker neredeydi? Etten yumurta yaptım. Kavurmalı yumurta gibi oldu. Çayım demlenmemiş daha. Hello. Helva. Oğluşum nerede? Ay burada mıymış? Ellerini mi yıkadın? O yukarıda yok bebeğim. Gel peçete burada. Atlas bak neler hazırladık sen gördün mü? neler hazırladık. Acıkmış oğluşum. Neler? Neler? Neler söylediniz? Masaya otur. Yumurta yaptık. Reçel yaptık. Ya. Kruvasan yaptık. Al bakalım. Kruvasan yaptık. Şarkı açacak teyze. Şark. Televizyon. Kim izlesin? Şark geliyor şark. Wow, şipşak reçel. Daha pişiyor canım. Daha yeni sulandı. Kendine sandalyesi. O ne? Hellim peyniri. Hellim mi dediniz? Hellim. Hellim peyniri. Yani köy peyniri gibi bilmiyorum adını tam olarak. Hellim yazıyor. Halloumi yazmıyor mu? Yok. Ne diyor? Bal değil mi? Bal öyle bir şeyler yazıyor. Halloumi diye Halim olan ama. Göster. Ocaklar çok iyi ya. Ocak çok güzel. Ben seviyorum. nasıl? Ben mi? Gıcır gıcır. Aynen. Köy peyniri gibi. ama ben sana şey Şimdi fokurdamaya çıktı. Fokur diyor. Fıtır fıtır. Hemen çektim. o yüzden şey olacak, kamera olacak. Orada kalsın bebeğim biraz. O yüzden Bozulmuş o yüzden koy. Reçelimiz hazır. Buyurun efendim. Şipşak reçelimiz hazır. Thank you. Çok iyi.
iç yavaş. Çay gidecek yine. Çaya bak çaya. Demedi. Şu yumurtandan da iyi biraz. Biraz küçük al bence. Elçin. Efendim. Arkadaşlar su Hamburger mi? Anne anne. Yumurta mı? Anne anne. Ne istiyorsun? Babamdan bir. Onları yumurta yapacağız. Sıcak. Ben istemiyorum sen al. Sen ye. Ben istiyorum o ekmeği. Annemden. Al sana da bu ekmeği koyayım ister misin? Tamam. Sana. Çok güzel. Yok, Tadına ben- baktın mı? Ye bir tane al şunu. Ye al. Abi de hamburger gibi olmamış mı? Hamburger. Allah. Yumurta mı? Hı. Hı? Sen soğan koy. Soğan yemek isteyen de var. Atlas. Sen bu peynirden yedin mi? Aa, onu seviyor Abbas. Evet. O zaman. Çok güzel. Al bakalım bunu böyle. Bir ye bakalım. Al bakalım. Tut ama düşmesin ekmek. Sen seviyorsun bunu. Gıcır gıcır değil mi? Evet o peyniri seviyor. Acıktım. Acıktım çocuklar bir tane yiyeyim. Abbas'ın kruvasanı. Onu da yiyecek sonra. Biraz da buradan yiyeyim. Burası daha tatlıymış. Oo çok güzelmiş ya. Thank you. Ekmek bebeğim o da. Altlısı Yarın yanında da ekmek. yapalım. Aynısı. Köz şey tadına geliyor, mangal tadı geliyor. Tamam hatta önündekini bitirsin önce. Annem teyzemle telefon konuşması yapıyor şu an. Babacım ayağım öptü. Ne oldu ayağına? Baba Ne oldu? Alarm mı? ayağım öptü bak. Nerede alarm? Ayağım öptü. Ayağım. Kurbanın bakalım bebeğim. Bunu elimden tutacağım. Tamam ama oynamayacağım. Islandı mı ayağın? Atlas gel bir dakika. Gel bakayım. Bastığın yerlere dikkat et. Gel bir tane. Gel yanıma. Katlasana bir tane paçasını. Bak. Üşenmiyor. Oh bayağı. Çok büyükmüş Atlas. Ne varmış orada? Atlas o ne? Elindeki? Bakayım çiçeğine. Kime vereceksin çiçeğini? Yorulmuş teyzesi. Oo. O da ne? O da. Orası bizim ev değil Atlas. O başkalarının evi.
At olduk Atlas burada. Onlar eller, onların altına Hangi sinek yok? gelme ya bana. Gel karıcığım nereye? Gel dedim. Sinekleri getiriyor. Sana gel dedim. Aa kelebek. Sana demedim ki. Gel anneye gel. Gel gel. Yani ama ya. Yakalayayım mı seni? Yakalayayım mı? Yakaladım. Ayakta çamur onlar. Hiç gelmez. Çamurmuş yetenekleri. Çamura batmamış ya. Annesi. Bir tane doğal taş buldum. Parlıyor. Ay sinekler de ısırıyor. Buraya. Geç annenin yanına. Gel. Ateşi yakacağız. Akşam yemeği hazırlığı yapıyoruz. Bugün menümüzde Kanatlarımızı sosladık. kanat ve Ve tavuk. Neresi? kalçası bence. Kalça. Bence Değil de. mi? Kalça. Kalçası var. Kemikli. Evet. Hazır salatamız var. Ben kendi el yapımı salatam orada. Çiğdem Hanım'ın karışık salatası hazır. Meyvemiz var. Dışarıdaki ateşi de yaktık. Ne yapıyorsun böyle? Sosunu hemen koyayım onun bence. Ben şey yaptım, çoban salatasını yaptım. Okey. Bu sefer Etlerimizi sosladık. beyaz soğan yaptık. Yine mi soğan koydunuz? Ya ben yiyemiyorum soğanlı olunca. Yalan söyleme. Ya dün Yalancıya bak. sabah yedim bir sürü. Bu sabah yedim bir şu soğan. Salata yemedim. Nasıl yemedin? Yalan söylüyor. Yedi. Yemedim. Dün sabah 4 dal taze soğan yedi. Prenses hanım. Prensesler soğan Bu yemez. sabah Ben ben sadece pişmiş soğan yedim dün. Yalan. Gayet Dün, de hepimizin dün kahvaltıya gözünün taze önünde soğan yedim. koyduk. Dedik ay taze soğan mı yiyeceksiniz dedi Leydim. Bir baktık sofrada soğan kalmamış. Aynen. 4 dal yemiş.
Yemedim size verdim. Sana verdim ya dedim. Ben soğan yedim ben inkar etmiyorum. Sen yedin inkar ediyorsun. Bu sabah da 4 dal yedi. Bunlar benim yediklerimi sayıyor. Böyle anlaşılıyor evet. Bu prenses yine aldan benim. Yedim ne olmuş? Ne diyorsun sonra? Yarasın. Thank you canım ama bugün yemek istemiyorum Güzel yani. miydi? Yiyeceğiz. Yiyeceğiz, güzeldi. salata da var. Salata yemeyeceğim bu salata bence. Niye? Salata. O salatadan yemeyeceğim mi? Çiğdem yaptı o kadar. Yok ben yaptım diye değil. Yarım saat sonra görüşeceğiz. Aynen öyle. Aynen. Verirken yakala. Gizli çekim yaptığınız salatayı kaşıklarken. Evet. En son dün tabağı sana uzattım. Hepsini yedim dibine kadar. Yok. Hazır salata. Yanında böyle sosları var, Elçindi o. Nezi miydi o? Hayır. Yok ya. Cranberry miydi? Kremberi. Islak mendil. Aynen. Kremberiyle şey var. Pumpkin seed. Böyle bir sosu var. Kabak çekirdeği. Evet, kabak çekirdeği. Bu da şeyli sos. Popisit değil mi? Neydi onun adı? Haşla, haşhaş. Haşlama değil. Haşhaşlı sos. Ben geldim. Oy hoş geldin. Oy. Oy ben seni yerim. Tatlı patates yapıyor. Ne olacak? Bu normal ama benim de. Duygu. O hayvanlar da yer onu suyun içinde. Balıklar yer. Balık mı var? Balık yiyorum orası. Kurbağalar yer. var. Patatesi. Yemesin Gübra. Tatlı patates mi istiyorsun? Gel bebeğim. Otur oraya. Burada atlasın. Hayır. Ya bu suyu açsam ne olur? Sanki plastik atıyorum. Ama sıcak galiba. Hala sıcak Evet. atla. Siyah. Nasıl siyah? Çok sıcakmış. Dur. Siyahını kesip baba. Tamam sen kesin ben bıçak getiriyorsun. Kesin hep soğusun. Çok güzel ya. Aynen. Aynı köydeki bir şey geldi aklıma. Annemlere giderken fırına atıyorsun ya böyle. Hayır. Ha bu da uzaktan. Normal çek oğlum bizi niye oradan çekiyor? Bana da Daha iyi. Telefona Patates közledim. Yarına da malzemelerini hazırlayacağım. Ay çok geldi. Bakalım çubuk çubuk yapayım mı sana? yemek. Sıcak. Bütün orijinalliğini bozdu diyorum. Tek kim ha? Kime? Çok sıcakmış hiç yapmaz. Soğusun biraz bebeğim tamam mı? Biraz soğusun. Ay elim yandı. Ye. Isır küçük ısır. Sıcak mı hala? Bak bak ağaç kakanı duydun mu? Bak bak bak. Anneciğim. Bebeğim. Gel bak. Ay benim oğluşum. Gel sarıl gel. Gel bir tane öpeyim. Bak ateş. Evet bebeğim. Biliyor musun? Ne? Islak ağaç ya da. Cızırdıyor. Ormanın içindeki ağaçları görsen kum olmuşlar artık. Dokunuyorsun nasıl parçalanıyor. Ateş yaktık kocacığım. Şimdi annem yaktı. Annemle. Çay yapacağız. Sen Marshmallow yiyeceğiz. Nereye? Pasta süt istiyor. Oho, Tamam. biz çay içerken süt mü istiyorsun? Gel gel baba gelecek yanımda dur sen. Gel bebeğim gel. Ay. Sinekler hala gözümüze giriyor. Aşağıda. Hop. Kırılmadı. evet. Bay bay anneanne. Cücü ne yapacağız ya?
marshmallowları. Doruk'u da çağır. Doruk nereye gitti 2 dakikada? Marshmallow çevir. Kolum kaydı. Atlas'cığım. Çak bebişkom. Kafanı şöyle kapatalım mı böcek gelmesin? Gelsin mi? Çikolatalı. Yerken takalım şöyle hepimiz uzatırken bir tane resim çekelim. Güzel olsun. Söyle bakalım Duygu. Afiyet olsun aşkım. Balık Yetiyor ama bir tanesi çok az. Yok. yok. Çiğdem de elinde telefonla. Olmaz ki böyle ya. Nasıl bakacağız? Yanına güzel çıkar mı? Ben bol olduğu için. Hayır ya. Doruk. Kahvaltımızı Biraz daha yapıyoruz. alabilirsin Deniz. Çıkacağız. Ay aa. Ne oldu? İstemiş işte abi. Otur. Doruk abisi bu kitap senin mi? İyi kitap. Atlas'ın elindeki. Evet Doruk'un o. Evet Ha? doğru. Doruk abinmiş. Ama tutabilirsin bebeği. Bakabilirsin. Oraya gidiyor. Bye bye. Bay bay. Böyle baktım şimdi siz yapınca bir şey oluyor. Herkes. Tamam. Seneye görüşürüz. Ne dedim? Seneye görüşürüz gibi bir şey söyledi sanki. Herkes. Tamam. Erkek öz aşkısı. Herkes. Seykaz. Gidiyor. Hadi git. Dikkat et. Okey. Okey. Kafası. Siz anlayınca mı? Kay kas niye gitmedin? Ne oldu? Kale kay kay. Kay kay. Kas baba. Baba neredesin? Kale kas. Ne o? No. Kale kas. Evet aşkısı kayak yap. Kar. Kayak. Kaykan diyor. Kale kas. Kars. Öyle mi? Öyle. Çok güzel gözüküyorsun otur. Öyle dedi ya kalkar. Ha belli dedi. Dün ben yaklaştım. Bir şey yok da bir şey yok. Duymaya geliyor. Tamam bir şey yok oturabilirsin. Git otur çok güzel oturuyorsun. Oturdun.